Dagitoy ikiti kay papanan ikiti sursurat ngayon na ibagbaga idi kadagiti linaom iti lokot iti pagbasaan tay di nangadadal ng pong Jesucristo gapo kadagitoy adada idi iti maysa nga ummo ngayon na ibagbaga inyad adal kadagiti tattao idi so nga diti kapsat so kimatin tayo nagiti kay papanan na in tayo adalen kadagiti umiso kenin tayo pilyen ken ornosen kadagiti kapsatin na ibagbaga iti Juan City iti 15 nasdas daaw nga ro dagiti Hudyo akon kunana no kasano iti panakaammo daytoy a tao kadagiti pagbasaan idinto adi nagadal so nga iti kapsat nakaskas daaw iti mamalbalakad na idi kadang isursuro na idi na pong Jesucristo gapo kadagitoy asasao iso nga to utubon tayo kakapsat digitoy kay papanan na tadigitoy napapateg nga ibagbagana ngagturong iti Diyos digitoy iti mabasa iti 6 iti 60 adu nga ro dagiti adalan na no idi mangegda kinunada narikot daytoy asao so nga kapsat iti adda kadakwada nga minidi kadagiti tattao idi adda laeng iti naindubungan nga adda kadakwada a panagpamati so dayta hanga gapo idi sao ana spirituan siya sino nga rod iti makabalin adong ngagkingkuana so kadagiti kapsat question na ito nga ina ibagbaga kadagiti kapsat ti palawag na iso digiti banbanag nga saan ang makita so dadyay nagloryaan abanag so digita tinaimpal palawag idi na pong Jesucristo gapo iti linaon iti Biblia iso nga adu kakapsat iti simyasi digitoy akay papanan na dati pa kay aywan dalaeng digiti banbanag a makikita a palawag da so kadigiti nga ibagbagana iti Juan iti 6 iti 66 nanipod idin adu digiti adalan na nagsunod da so digitoy a palawag ngayon na ibagbaga nganda nga sinurot dinalan digitoy akay papadan na no diket ita muda dagilaeng dalan nga pagnaan nga yaddang da iti sakada saan nga kastakabsat ti inay palpalawag na pong Jesucristo no diket dagitoy akay papadan na ngayon tayo basbasaen iso iti addang nga ibagbagana ngagturong iti Diyos so di kita ket nagsunod da ket saan da anakikuyigan kinkuana so di kita kapsat iti pamanetnet ngayon ibagbaga gapo kadagitoy anay lanad kadagitoy asorsorat iti mabasa iti Lucas iti 24 iti 27 ket idinto arenugyanan manipod ken Moises so di kita kapsat idi una nangal daw iti daan na tulag na ibagbagana ken kadagiti so amin amamadto impalawag na kadakwada kadagiti amin asorsorat abang sarita iti mayopan kenkuana so dayta kapsat digitoy manipod iti Genesis ngayon gana iti Zacarias dayta iti adda iti daan atulag so dayjay imaymut iti maningsalakan nga niya pong Jesucristo ngayon na ibagbaga iti Lucas 16 iti 16 nga nagpatingga kini Juan ket itilintag kadagiti mamadto agpatinggada kini Juan manipod idin iti banghelyo iti pagarian iti Dios na ipakaammo ket tunggal maysa
ngaggarasugas asumrek kinkwana taado kakabsat digiti sumrek kadagitoy ket di damet suruten ito kosto akay papanan na. So kadito kapsat ngayon nakipapaabot gapo iti Facebook online Bible study ken adapay iti YouTube kakabsat. So kimating nyo laeng ingkay kitaen itinagan ko kadapilidok iti Facebook adda ijay mabuyay jay ket awaten nyo kadagiti kay papanan na ket agyaman iti Diyos Ama manakabalin ti so amin. Amen.